Ase ase omobaso rero ase ekenyoro kia Nyachogochogo egotoka Bosamaro ime ensemo y'ebunge ya West Mugirango, county ya Nyamira, nyuma y'omosacha bw'emiaka y'egetwa gosira obogima bwaye ase egesima ime ekio achia gokorora. Nyagosira oyio okorokwa Robert Mumanya korwa ase ekenyoro kia Moruga nigo aika ase enka y'omogaka Nyamwaro rero mambia na koegwa ekonda y'ogokorora egesima chidagika nke igo ekero bachakire egasi eyio nigo embeo yamwerera kare egesima ime na gosiria obogima bwaye Vincent Monda Nare namange. Nyagosira Robert Momanyi amo nabande babere nigo baika ase enka eyemo ase ekenyoro kia Nyachogochogo rero mambia, na koegwa ekebago ki'ogokorora gose gosibia egesima, egasi boigo babeire bakoyekora erio konyora ebitoki. Korende tibamaete buna egesima ekio nabo naende gekoba omotego bw'amakweri. Nigo egotebekana nyagosira nigo asoa ime abwo, korende taireti geka. Abwo noo embeo yamoerera osirie obogima bwaye. Ase amarieta Mbata Mishaeli, onkorwa egese ekenyoro kia Moruga, Omwana oyo ngocha are oratokonye ase ogokora ebisima, buna korwa igoro omogaka oyo nkonya komorigia arenge, ache komokorera egesima kiaye. Inche buna nyigwete inde bwona are nkonya korisia eng'ombe, ninyigwe buna yaya omwana oyo okora egesima okwamire aa nyachogochogo egesima. Na intwe twaminyokani gocha, togochia gocha aa, twanyora abanto bare abange, abanto ba DCI bachire, bachire bamorusirie ime buna bamoirire nyamira. Ase amarieta anche nkorokwa Jose Morara korwa ensemo ya Moruge, Robert nebundi y'ebisima ase amatuko amange. Rituko ri'ogokumia sana twanyorire ng'a omwana Robert Momanyi, oyokwerwanerera mono chinchera chi'ogwekonya kwerigeria, onyare koba gagosiria obogima bwaye ekero achia gosoa ase egesima ki'omogaka Nyamwaro gweko gokorora, nabo yanyarekana ng'a onyare koba gagosira. Bono intwe tokoboria eserekari yaito goetera ase omong'ina omwabo, na omong'ina omoboraka tabwati mogaka. na abaamate, na abairi, na abasani, moranyare koigwa amang'ana aya, erinde monyare gotobwatisia ase omoroberio bw'ogochia koenia omwana Robert. Robert na omonto otosigete mono ase ekenyoro, more especially omonto okoenda ekanisa naende omonto bwanchete emeremo yaye y'amagoko. Ase amarieta nkorokwa Jane Aricha, inche omomura oyo iga ntwaumerana mambia, ekero nkorwa bara kogora esukari, onkwania buya sana nabo barenge batato babwate emesigo yabo. Chidageka chinke igo tokoigwa ebikuro ng'a Robert okure, rende buna abang'ina, abagaka na aba na abana twaminyokani gocha, twanyora obomaene nabo are ime abwo, buna twaganyire iga mpaka eserekari yacha, egere bono yacha komorusia ime. Bono ntore na ogokumia. Koreng'ana na ise moke Nyagosira nigo akoerera buna Nyagosira nigo akorua enka ere noboremerwa obonge bw'ebitoki, abwo ase asabire eamate yonsi ebabwate ase ase omochando oyio obanyorire. Ase amarieta korokwa Richard Aricho Ooko, obeire okwerwanerera ase engencho y'okwerigeria aa na aria ase ebisima, lakini bono yaikire ebahati embe ase rituko ria rero bono mambia, ogende ochie kwerigeria, igo rende abaminto igo ngosorora, motobwatisie, omong'ina momura ominto nakwete taiyo, omong'ina nere omobere oye tori muya igo, gaki abaminto kende nkeyabwate. Bono eamate eyio nigo yasabire kobwatesigwa, erio bairanie omorugi o nyagosira oyio ochiete nabana, goetera eriomana ase enka airane gose nakonye enka eyio. Baminto, nabo mogotobwatesia ase engencho efamiri eye iga ere inse. Motobwatesi, egere okoenigwa kwaye gocha koba okuya ase engencho nomong'ina oye achiete, igo nabo mogotobwatesi, tonyore ebesa torigie nonya na eng'ombe tomoruere, erio bono airane egesaku kia Robert geche kororekana. Momura oyo nabo bare nomorugi oye, nachete akagenda, are nabana, noo are sobo. Igo ng'a ntotagete buna efamilia airane. Igo rende abaminto gaki nabo mwaye ngotobwatisia. Ase amarieta nkorokwa Philip oyondo oyo Keng'ari, egento twangosaba buna ekegerero giaito buna abamura abake, oroche omwana oyo iga aboka korwa amagoko korwa bwaye mambia, kabwate endoto egochia goikera rituko ng'aki akonyora nusu ikomi, ekero nere agende buna ekefamiri. Onto bronsi konya kweregena nonya nomoruya oyio ache koirana. Na abanto onde bwensi oigwete eriogi eri, omong'ina omwabo namwate goteba na ise moke oyo nomorwaire. Ise gasirete kare nomwana entakana, okwerwanerera, anyore ikomi, abeke mwaye, anyore isano, asire nonya ong'ina maate ase eng'encho y'oborwaire. Ntore tayari ase goakana ase eng'encho omosubati oyo nomonto orenge hard working, nakonye ong'ina oyo otigaire, ase okomosira nere okomokonyera aria. Inche nare gotebia efamiri pore, amakweri are kera ase, Nabo okonyora nonya ekero gochia kwerigeria, kwanyora kwanyorire amakweri, ogoeta para, kwanyora kwanyorire amakweri. Abanyanyimbo korwa omochie o Nyamira amo nekeombe keria gekorigereria emebasukano nigo barusia omobere oyio iga abwo na koyoira goika enkendu ime y'omochie o Nyamira ekero obotuki bogendererete. Inche Vincent Monda nakwareganeirie aya korwa Nyachogochogo.